Hoi anō rā, kei whenua kōkēī tonu tātou, kātahi anō a Ngāti Rānana ka whakanui i te Kirihimete ki roto o Ingarangi. He hui i pōī atu ai ngā uri Māori ki te wāhi kotahi, ki te ngahau, ki te waiata, me te whakapuaki ake i ngā kōingoingotanga o te ngākau ki te wā kāinga. Te hua o te whakaheke tōtā. Kei te kāinga, ko te hā, ko te waiata, Ko te kai, ko te haka, ko te mahi hākinakina, ko te poi, ko te moemoeā, ko te waiata. Kotahi tau a Ngāti Rānana e whakatika ana mō tēnei tū e rua hāora te roa. Heoi kua whai hua ā rātou mahi i te taenga mai o te tini ngerongero. Nā ngā kaihaka anō ētahi o ngā waiata i tito, he ara roa kua takahia mai i te tīmatanga o te kaupapa nei. The big difference I think is that then we were mainly non-Māori and uh, a minority of Māori, but now we are mainly Māori and a majority of non-Māori. It was the year when we had a lot of superstars in club leave, you know, the ones who were very strong on their Māori taha. Uh, very strong in their Māori kōrero, but um, you know, that tide goes out, but it comes in again, always for us. I whai wāhi hoki ngā tamariki ki te piupiu i ō rātou hope. Koinei te puawaitanga o ngā mahi ako i te reo me ōna tikanga ki tēnei pito o te ao. We've now got children who, who started off at Kohanga and they're with Ngāti Rā now. Yeah, so that's long may, may that carry on, I hope. Ahakoa te taumaha o te mahi, kāore ko te pūtea te whai a ngā kaihaka. Ko ā rātou pūtea katoa ka noho tonu mai ki te kapa, kia kore ai tēnei kaupapa e mene atu ki te pō. I mokemoke ahau i te wā ka haramai ki tēnei, um, ki tēnei wāhi o Uropi, ā, nō reira, tino, tino pirangi ahau ki te kite ina, ina kanohi Māori. He tino whakamātautau tēnei māku ki te whiua i te wero ki te marea, kia kite mēnā kai, kai au ngā pūkenga kia tae atu ki te reanga e hiahia ana te whānau nei. Tēnā koa koa kai au, ina kare i au, oa, kai waho au pūtu ana. Ia wiki mutunga ka pōhiritia ngā pēne me ngā rōpū o tēnei tāone ki te karawhiu i ō rātou reo pārekareka ki tēnei hōro. Engari koinei noa te wā o te tau ka whakaaetia te rāwaho ki te whakaratarata ki te marea o Rānana. Kāore e kore nā te hihiko o ngā ngākau o ngā kaimātakitaki, ka toro atu anō te ringa pōhiri hei ngā tau kei te tū mai. Atu i Rānana, Heta Gardiner, Te Karere.